Lelo Panyasa Voice Box Amboni Kalindo owanyalira mangoti the DC President kuchita Malawi First the People First akuti Malawi nokha madziwiratu kuti lero kungangocha pa 11 June 2025 a DC akhala kung'alula nkhani ya kuchikangawa nde ife sinofuna kuchotsa ngakamdiwa pano tiwasiya Amboni Kalindo kuti apitirize kulankhula nkhani zimene abwera nazo makamaka zokhudzana ndi kuchikangawa ndipo akamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. The DC kulankhula ku Malawi konkuno mopanda mantha mosanyumusidwa ine nimangoyima pa chilungamo kuwalankhulira Malawi amene amakhala ndi mawu koma amalephera ndipo sining'maopa wina aliyense kupatula Mulungu ndipo lero aliyense kumene aliko akuziwa kuti lero ndening'alula ndiphwasula ndipo chondigwera chindigwere koma mawuwo ndiye ndi anene chilungamo chondichinene muziko limene muli asogoleri adyera asogoleri a sataniki amene alibe welfare ya anthu zofuna zawo ndi zimene zimakhala zili pasogolo osakhala zofuna za anthu ndipo kumene muli kwa Malawi mukuziwa nokha mmaziwanso kunena kuti kukacha lero the DC akung'alula ija yakuchikangawa kumene kunachitika ngozi imene idapha abale athu 9 ndipo zimene zachitika dzulo muno Malawi kukhala ndi miyambo iwiri yokumbukira anthu amenewa ndi chizindikiro choonesa kunena kuti Malawi munomo mulibe mwasogoleri eni ndi chizindikiro chofuna kuonena kuti Malawi muno unity mulibe komanso chizindikiro chofuna kuti wina ake aoneke asukike wina ake amafuna azisuke asambe m'manja thupi lake lionekera kilini yeti akuziwa chimene chinachitikacho ni manjanjawidi amene afuna kuti chilungamo chisaziwike ndiye tikuthokozeni tu akubanja kwa inu achilima komanso anthu onse amene anamwalira pa ngozi imeneyi chifukwa chosafuna kusatira olakwikayo kufuna kusatira munthu olakwikayo anthu oyipa anthu amene safuna kuyima pa chilungamo ndipo zimene zachitika zija matanthauzo ake ndi awa amene anapita kuchikangawa aja amakakumbukira kamene kulirira ndege pomwe amene anapita ku nsipe ndi amene anapita kukakumbukira mizimu ya anthu chifukwa kuchikangawa kuja ngozi yaitachitika anthu ajasanayikidwe konkuja ngozi ya ndege ikachitika imaapsya ndipo mitembo ya anthu imanyenyekera pompo koma iyi anthu sanaapsye iyayi ndipo anthu ananyamulidwa kupita mmakwawo kusonyeza kuti malo amene ajawo anthu amene anapitako amakalirira ndege koma kwa onse amene anapita ku nsipe amakalirira miyoyo ya anthu amene anatisiya ndizopangisa manyazi kwambiri kunena kuti ziko ndi ziko tingaononge ndalama ndikumapita ndikumakalirira ndege tikuchiteni congratulate inuyo akubanja komanso zipani zonse zipani za DPP afodi amwene fumbo ndi zipani zina zimene zinakakhala nawo kumene kwa asogoleri osiyanasiyana amene anakakhala nawo ku nsipe kusonyeza kuti ndi Amalawi ife timalirira limodzi timakhala limodzi munyengo ngati zimenezi ndipo zinali zinthu zokongola kwambiri Malawi akati azikhala choncho osakhala pa maliro pokha koma pamene pali national issues tikayiona kuti ziko lathu lili kupendeka tizikhalira chonchi chamene zachitika muja apatu imfa ya Saulo Chilima ndi anthu ena aja apangisa ziko lino anthu ndikuyanjana ndikukhalira malo amodzi zinali zonyadisa kwambiri kusiyana ni manjanjawidi amene anapita kuchikangawa ndikumakazala maluwa mu tenti ndiye kumafusa kuti kodi tenti izakhala ili pompobe maluwa aja mwayikaja mukumuyikira ndani popeza anthu aja sanagone kumene kujako ndizopangisa manyazi kwambiri asogoleri adyera asogoleri aoneka ngati ndi afiti choncho ndipo ndamva chisoni kuona kuti anthu ena mafumu amene anayenera kuti akhale kumwambo umene ujawo wa kunsipe
chifukwa cha ndalama anasusuka ndikuchoka ndikuthawa enawo pakana kwawo ulendo kumakakhala nawo kuchikangawa. What a shame! Kumukonda uchilima uja ali moyo ndipo munkachita kumamusatira pena paliponse mutavala zanu za chingoni. Chilima uja ndikumaona ngati ali ndi anzace osaziwa kuti mafumu enawa ni manjanjawidi. Ena opemphera chifukwa cha ndalama kusiya munthu amene anali wa mpingo wawo ndikuthamangira ndalama kuti akachite pulizi boma kumakagona m'mahotelo muzuzumu kupasidwa mafati envelopes. Ndipo anthu opemphera ena ndi anthu omvetsa chisoni kwambiri kuwaona anthu ena andale amene ziko likuwadalira malamo kuti akachite ona zawo lero anapita kumakachita ona mitengo ndi ndege chifukwa miyambo ijatu inalitu iwiri. Wakunsipe unali okumbukira anthu amene anamwalira pa ngozi ya ndege, pomwe kuja sikuti kunali mwambo wokuti chaniya kumene kuja kunali mwambo olirira ndege yawo ya ame imene ankayikwera deire inaonongeka inaphwanyika. Choncho mwambo umene ujawo mwambo umene unali ndi magalimoto ochuluka kwambiri. Mwambo ukhala ngati amakaonesa kunali ngati mwambo woonesera magalimoto, mwambo wopanda ntchito ngati umene ujawo. Andi wina iweyo ndiye ukuyenera usamale chifukwa pompaja wayiona programu ija yozala maluwa ijayo yoyika nkhata ija maloma okuti akuyike iwe nambala 2 anakuyika nambala 18. Anzanu amene angobwera kumenewo anakayika atayika president anayitana iwo. Ndi pamene ungaziwe kuti kunoko ku Malawi chilungamo kulibe. Kuno ku Malawi ofesi ya vice president simaonedwa ngati kanthu. Anzanu mukuwaona akupwetekedwa konko ndi pamenenso inunso mukupita sokonko kusamva. Amanena kuti chosamva anachiphikira mmasamba. Ndi siku lake ndi limodzi limene muzaziwe inu kunena kuti zimene timanena zi ndi za nzeru, zimene timanena zi ndi zenizeni. Ndakhumudwa kwambiri kuwaona mafumu amene timapasa ulemu akuthamanga ati kumapita kuchikangawa, amene mafumu amene tikadalira ife akamene timadalira ife mafumu. Ndipo boma ndi anthu omvetsa chisoni kwambiri tinganene kuti akuzuza even mafumu. Mafumu ena akuvutika muno Malawi chifukwa cha anthu andale amene sakufuna kuwapasa mafumu ufulu wawo. Ena ndi awa mfumu chikumbu akumulanje akuzunzika koopsa mayi amene ajawo agwira ntchito ngati kumulanje kuli MCP agwira ntchito imeneyo ndi amayi chikumbu, koma yeti kumene koko akulu a MCP amene akulephera kumuuza president kuti mayi amene akudwala akufunikira 4.5 million. Lero nzimayi uja akupita kumakapempha kwawo njezani Kenani chithandizo, yeti is a senior chief chikumbu amene anapanga ngozi atagwera mu toilet mwendo unaonongeka. Lero mwendo ukuonongeka ukufunika kuti apite akampange operation ikufunika almost 5 million, koma boma lomwero akulisapota akulephera kumuthandiza munthu. Pamenepo ndi pamene mungaziwe inu kuti nyemba ni nkhobwe ndi zosiyana. Komanso kuli anthu ena osusuka amene ali opemphera mabishopu kuthamanga nditi kusiya m'bale wawo. Taona anthu amene ali azipani amene nthawi imeneyo ankaoneka ngati chilima uja amamukonda, koma ayi ndithu. Taona anthu osusuka amakwaya, taona akuluakulu azipani ena osusuka ulendo kakhala nawo kuja kuchikangawa. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Ndiye wina aje aziti nyonyonyonyonyonyonyo winiko Boni Kalindo akumuda msogoleri wathu. Ine ndimangonena chilungamo zachitika kuchikangawa zija zachitika ziloli ja ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Ndi saini yoonesa kuti kuno Malawi muli asogoleri amene samaganiza, chifukwa kwina kulikonse maliro akachitika amene amakhala ndi mphamvu ndi eni mbumba.
bomalo utakhala kuti munthu amagwira naye ntchito lilibe ntchitonso bomalo alibe mphamvunso zochita dikiteti koma pamene pajapo ena akuzisuka mabala ena akufuna kusuka mbiri yawo chifukwa cha chisankho chimene chikubwerachi chifukwa akudziwa kuti amalawi akufuna mayankho pakana lero sizikuziwika lipotilo kuliwerenga lipotilo ndikumakhala ndi mafunso oposaso lipotilo mafunso okuti ukhoza kulembaso buku lina lapadera novelo kulemba ndithu buku lalikulu chifukwa cha mmene likuyendera malipoti kapena mmene akuyendera malipoti pakana atatu koma pakana lero amalawi alibe mayankho enieni ndizomvetsa chisoni kumazifunsa kuti kodi ndege ija mmene imayenderamo alipo amene anatenga mfuti ndikuwaloza apayiloti chabwino akunena kuti ati zipangizo munalibe zokwanira amene anapangisa zimenezo ndi ndani nanga amuchosa ntchito nanga kapena palipo ena ache amene alakwisa amene akuneneramo nanga anamangidwa ndi ndani chiyambire so tikuthokozeni nonse anthu nonse amene munali nafe kuja kunsipe mwambo wokongola kwambiri kumukumbukira munthu kwakumbukira anthu tithokoze wina aliyense amene anatenga nawo mbali kubwera kunsipe ndipo manjanjawidi amene munakonza ziwembu nokha amene munangoona chigulu chicha kuona kuti apa kuti tingoyerekeza apa patipwetekedwa chifukwa tikumene kuja si onse amene anapitirako kuti atafuna akamukumbukire saulosi ena anachita kutumizidwa ndi boma manjanjawidi kuti akatoleko nkhani kuti apange ziwembu zosiyanasiyana nde mwaukonyatu mwanyanayotu anthu apanga mwambo wokongola kwambiri mwambo wonyadisa kwambiri kumakhala ngati anthu ali moyo mizimu ya anthu amene anamwalira ndikumamva kukoma kumene aliko soka kwa iwe amene unapita kuchikangawa iwe soka kwa iwe amene unakayika ujeni nkhata pa katoni soka kwa iwe amene unakayika nkhata mu tenti kumakondwerera kumaona ngati ukuyika nkhata ya anthu pa mtumbira malo kuti ukayike kweni kumene kunapita anthuko nderero unapita kumeneko nde waziona sopano waziona ukaona ngati ni masewera amalawi osamagawa maswiti osamunyengerera wina aliyese ziko ili ndilatu ndipo ndikupempheni achinyamata nthawi yokuti muzuke ndinoyo mwatha kuona amene angathe kukusogolerani azisogoleri ndipo kumachita kukongola kujeni kujaku kunsipe kuja ngati tingochezera konko zinali zinthu zosangalatsa kwambiri manjanjawidi zakuvutani mwayaluka mwabisalako mansana wanu kuoneka mumbatata mwayaluka mwazionatu sopano ufiti usataniki lero ndi izitu mwayaluka Bon Kalinda the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Njeza village TA Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.